Attends. Il y a la lumière, du coup on voit rien. Bon. Elle est là, la mouche. Ah, Lucky, Lucky. Là. Là. Là, la mouche. Là. Viens voir. Ça va. Là. Là, regarde, regarde. Voilà. Tu peux t'amuser là. Ça l'excite en fait, je crois. T'as vu sa queue est... Mon truc il lui parle. Mais c'est bizarre. C'est dès que sa queue elle bouge hyper vite qu'il fait ce bruit. Des photos à montrer comme ça, mais bon, chacun ses goûts, chacun ses trucs. Elle est où la mouche? Elle est en haut. T'as vu sa queue, elle est hérissée. Peut-être qu'il a peur. Il a peur et en même temps il a... Tu vois, c'est dès que sa queue elle va bouger vite. Attends. Là. T'as vu? On n'a jamais vu ça. J'ai bien aimé cette entrée-là. Ils ont dansé, c'était sympa, et je pense que la fois à André, c'était obligé qu'elle fasse comme ça. Elle pouvait pas faire autrement. Il n'y aurait pas eu une musique comme ça avec des personnes qui... Ah, j'ai des trop belles photos.